Incident Commander. Nasibut ang personalis kang Bureau of Fire Protection Daraga asin Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office Daraga sa pagtaong akutir sa mga persona na nalugadan sa nangyaring pagsabog sa Daraga Park sa Daraga, Albay. Fire can be seen at the blasting site. Alas 9:45 kasubagong aga. Pirang minuto makalisma ng pagsabog, surunod-sunod naman na nag-arabotan ng PNP Explosive Ordnance Disposal Unit, asin ang scene of the crime operatives. Sa videong ini, mahiling pa ang ginibong pagdetonate kang personay kang SOU sa saro pang bomba na nadiskubre man sa lugar. Puga-puga man ang personalis kang Public Safety Office sa pagbahali sa mga personang harani sa pinagsabugan. Ini ang kainut-inuteng CIMEX na pigpanginotan kang MDRRMO kontra sa bombing incident. Sigung kay Daraga Mayor Carlwin Baldo, parte ang mga senaryong ini sa simulation exercise na pig-organisar kang response cluster kang MDRRMO na sa iyang pigpapanginotan. Asinan sa indaman na culminating activity para sa pagtatapos kang National Disaster Resilience Month na pigseselebrar tuyong bulan ng Hulyo. Sa mga maabot pang mga incident na aron kani, ready kita para di kita mas mabigla may mga nangyaring incident ng aron kani. And we're hoping na sa sunod, warang casualty. Sigung kay Police Lieutenant Maria Isabel Nopia ang tagapagtaram kang Daraga Municipal Police Station, sa tabang kang aktibidad mas naihahanda ang publiko asin ang otoridad sa mga siring na man-made disaster. If ever po na may mga ganitong pangyayari, wag na po tayong mag-osyoso. And then kung maaari, kung may mga contact numbers po tayo sa mga emergency responses katulad ng BFP, MDRRMO, hospital, tumawag na po sila para mas mapabilis po yung pag-responde. Mientras tanto, plano kang LGU na 2 beses ng gibuhon ang CIMEX kada taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Immediate attention.